Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Ишдыру еиԥш, алитература абжьаратә ҵареиурҭақәа рҿы арҵаратә маҭәарк аҳасабала иахысуеит. Уи иамҽханакуеит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рнаҩсангьы аҳәаанырцәтәи алитературагьы. Маҭәарк аҳасабала ҳахәаԥшуазар, алитература аҵаҩы дааӡоит, иажәа ҳәа арҭбаауеит, иарҿиоит. Ишԥамҩаԥысуеи аԥсуа литература аурокқәа? Ишԥарыдыркылои ҳҵаҩцәа алитературатә ҩымҭақәа? Аинтерес абанӡа рымоу? Иҟоума апроблемақәа арҵага шәҟәқәа инарыдҳәаланы? Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Шьазина Ақсент-иԥҳа Цыргәыш. Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Милена Сосо-иԥҳа Ламиаԥҳа. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Сасрыҟәа Зураб-иԥа Џьапуа. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит ҳдырраҭара ашҟа. Аҩбатәи аҵара шықәс азыбжа ҳҭалеижьҭеи ҩымчыбжьа роуп иҵуа, рацәакгьы ҵӡом, нас, аԥсшьара мшқәа рацәаны иҟан, убарҭ рышьҭахь аҵаҩцәа арҵаратә процесс рҽалагалара зеиԥшроу, имариоума, иуадаҩума? Ашкол аԥсшьара мшқәа раамышьҭахь ахәыҷқәа илахҿыхӡа иааит ашкол ахь, са исҳәар сылшоит убас, аиҵбыратәи аклассқәа рҿы аус зуеит аҟынтәи, дара-дара игәхьааибаганы ашкол ҳҭахуп ҳәа убыс иааит аиашазы. Маҷ-маҷ, хәыҷы-хәыҷла, ԥшьаала, нас, аҵара апроцесс иалаҳгалоит, аиҵбыратәи аклассқәа, шьҭа ахԥатәи амчыбжь ҳҭалеит, аусура ҳаҿуп, ҳгәалаҟазаарагьы бзиоуп, сҳәар сылшоит. Ҳаргьы ҳаԥсшьара мшқәа ааныжьны ҳҵарахьы ҳгьежьит. Ахәыҷқәагьы ирцәыуадаҩуп сҳәар сылшоит сара, аиҳабыратә классқәа рҿы хәыҷык иацәхьаҵит рҵара, аха уигьы наҟ инышьҭаҵаны, агәыбылра еиҭах ҿыц икны иацаҳҵоит ҳаурокқәа. Ҳәарада, ҳаргьы ара сколлегацәа ишырҳәаз еиԥш, ҳазыхынҳәит ҳҵара процесс ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь, ҳхәыҷқәа ишыҟарҵалац еиԥш, ҩнапыкла даргьы ҳаргьы аҵара процесс ҳаҽалаҳгалеит, ҳәарада. Ара Милена ишылҳәаз еиԥш, маҷк аԥсшьара мшқәа уахь иазынхақәазгьы ыҟоуп хәыҷык. Аха зегь дара роуп, реиҳараҩык аҵара процесс иалаҳгалт уажәшьҭа ҳарҭ арҵаҩцәа. Иҟоуп классқәак рҿы аконтрольтә усура ахьызҩхьоугьы, азыҟаҵара азыҳәангьы дҵас иахьрысҭахьоугьы ыҟоуп. Шәеилкаауп. Нас, аханатә ишысҳәаз еиԥш, иахьа лымкаала ҳазлацәажәо алитература амаҭәар, аԥсуа бызшәа алитература амаҭәар ҳазааҭгыларц сҭахуп. Зегь раԥхьаӡагьы ишәҳәарц исҭаху, ҵакыс, хықәкыс иамои алитература маҭәарк аҳасабала? Ну, аԥсуа литература маҭәарк аҳасабала аҵакы даара идууп. Ари амаҭәар иара ахаҭагьы алитературатә ԥхьара иаанаго ахәыҷы иажәаҳәа арҭбаара, идунеихәаԥшра, аиҵыхра, аилкаарақәа иҭара ирацәоуп. Уи, нас, иара ԥсабарала, цәаныррала абри дзыԥхьо еилкааны, иара игәарԥханы иазыҟаҵароуп адыррақәа иҭара, идыррақәа реизҳара. Ну, ижәар, ҳәарада, ражәаҳәара, рыжәар арҭбаароуп, уи алитературатә ԥхьарада ԥхьаҟа цашьагьы амаӡам, уи ауаҩы иԥсҭазаараҿы иԥшӡаны ацәажәашьа, уи ахымҩаԥгашьа уа инарҵоит, алитература ауаҩы дааӡоит, ашәҟәы аԥхьара, уи зегьы, ну, убасҟак еидҳәалоуп аԥхьара абзиабара алитературахьгьы, агәыбылра ашьҭыхра. Аԥсуа литература мацара акәым, уи аурыс литературагьы уаԥхьароуп, атәым бызшәа удыруазаргьы, уигьы абызшәа имыцхәны иҟаӡам ахаангьы, уи ауаҩы доуҳала дарбеиоит, дарӷәӷәоит, адырра бзиаӡақәа инаҭоит ҳәа убас агәаанагара сымоуп сара. Етапла ихаҳшар ҟалома алитература хәыҷы изнагараҿы? Етапла ишатәуп, ҳәарада. Уажәы сара аиҵбыратәи аклассқәа рҟны аус злазуа ала, нас, 6 шықәса, 7 шықәса иҭагылоу ахәыҷы ашкол ахь раԥхьа данааи, иҟоуп убас, апрактикаҿы иаҳԥылоит, ахәыҷы аԥхьашьа дырны ашкол ахь данааиуа. Иҟоуп убас ахәыҷы аԥхьашьа издыруам ус данааиуа. Уи, нас, изизымдыруеи ҳәа ҳара аҳәара азин ҳамаӡам, убри аԥхьашьа здыруа еиҳа егьи ҿыц иааиз, иҿыцбарах изцәырнагоз абри иаҵоу амаӡа аԥхьараҿы уи ԥхьаҟа иаҳа агәазыҳәара зынаҭо дубап. Иҟоуп, нас, бжьаратәла ус ахәыҷқәа, дара, нас, еиԥшым, дара рызнеишьала уи аҵарахь абзиабарагьы изцәырызго, ҳәарада, арҵаҩы иҭакԥхықәра уа идууп, аҭаацәа уа аҩны имазароуп ахылаԥшра уи аганахьала, уи ада арҵаҩы ихала алҵшәа бзиақәа изаарԥшӡом, уи имаӡаӡам. Иацышәҵарц сҭахуп, Сасрыҟәа Зураб-иԥа, ҵакыс, хықәкыс иамои алитература, нас шәара аиҳабыратәи аклассқәа рҿоуп иахьымҩаԥыжәго аурокқәа, абраҟа хәыҷык аиԥшымзаарагьы ыҟазар акәхап, аиҵбыратәи акласс иаҽҳарԥшуазар. Ҳәарада, ҳаԥсуа сахьаркыратә литература аҵакы даараӡа идууп иахьатәи аԥсуа хәыҷы иааӡараҿы. Иара ҳаԥсуа сахьаркыратә литература уи иаԥхьаз ахәыҷы, хымԥада, ҳарҭ аԥсуаа ҳцәаҩа ҟазшьа иалоу аԥсуа иҵас, иқьабз, иааӡара, исасдкылара уҳәа, абарҭқәа зегьы зныԥшуа аҩымҭа ссирқәа гәылоуп ҳаԥсуа сахьаркыратә литература. Иара ҳашкол программа иалоу атәы аҩымҭақәа урҭ даараӡа рҵакы дууп ахәыҷы, иахьатәи ахәыҷы аԥсуалаҵәҟьа иааӡара аҟны. Хымԥада, уи арҵаҩы илиршароуп уи аҩымҭа ишахәҭоу еиԥш аҵаҩы изнагара. Иара ус иахьынӡаҳалшо ҳарҭ арҵаҩцәагьы ус ҳааиуеит, иҳалшо ҟаҳҵоит, убри аҩымҭа, алитература, иахьатәи ахәыҷы абзиабара икыртә еиԥш, ушьҭан убри ахархәара аиҭартә еиԥш иаԥхьаҟа. Ара ишырҳәаз еиԥш, аԥсуа литература аԥсуаа ҳҿы ари ихадароу аҭыԥ ду ааннакылоит, ааӡагас иҳамоу, ԥхьаҟа нас ҳазлацаша, ҳаидеологиа еиқәзырхаша, ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз зегьы зныԥшуа ҳаԥсуа литература, ҳаԥсуа сахьаркыратә литература ауп. Уи нас еиқәзырхаз иахьагьы абас ҳаԥхьартә, иаҳҵартә аҭагылазаашьа ҳазҭаз ҳҵарауаа дуқәа рыбзоуралоуп. Убри ҳара анаҩсан иҵегьы аԥхьаҩцәа адаҳгало, ахәыҷқәа гәыбылра дҳаркуа иҟаҳҵароуп, аха проблемас иҳамоу ахәыҷқәа аԥхьара ахьырцәуадаҩу агәыбылра ахьрымам азыҳәан, хәыҷык абызшәа аҵара, алитература еиҳараӡа, нас абызшәаҿы уи аҵара даҽакуп, ари асахьаркыратә литература аԥхьареи аилкаареи уи ухшыҩ азушьҭыроуп, ухәыцроуп, аилкаара нас амазароуп даҽа ганкахьала, убри ҟаларц азыҳәан уаԥхьароуп. Аԥхьара рцәуадаҩуп, ирыцәмаҷуп иахьатәи еиҵагылоу аҿар ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа рҿы иҟоу нас иаҳбоит. Ахәыҷқәа аинтерес дыркра, нас радыԥхьалара азҵаара уи иҵегь ҳалацәажәоит анаҩс, уажәы ҳазааҭгыларц сҭахуп, нас, иара арҵага шәҟәқәа. Шәаҳәарада, зегь раԥхьаӡагьы ихадоу арҵага шәҟәоуп, уи еилкаауп, нас арҵаҩы лус еилкаауп, ахәыҷқәа ртәы еилкаауп, аха егьа ус акәзаргьы арҵага шәҟәы, шәаҳәарада, зегь раԥхьа игылоуп. Ишԥашьақәгылоу иахьатәи ҳарҵага шәҟәқәа? Ирымои дара алшарақәа, насгьы абри ахәыҷы ишԥаидикыло иара ҳашәҟәқәа ирну аматериалқәа? Шәара ахәыҷқәа аус рыдыжәулеит, уи иаҳа ишәбарҭоуп. Уажәы хаҭала сара исҳәозар, 20 шықәса раԥхьа даҽа ҭагылазаашьак ҳаман ҳара абызшәазы ашколқәа рҿы. Иара усҟангьы, нас анбан шәҟәы ала ҳалагозар, ианыз анбан шәҟәы шықәс дуӡӡак, 64 нбан, 62 шьҭыбжьы ахәыҷы иурҵароуп, ирылшо даара ирацәоуп ахәыҷқәа, уи азы гәахәарас иҟауҵоит, дара рҽаԥыршәоит, убри ибзиаӡангьы, нас игәныркылоит, игәныркылон 20 шықәса аԥхьаҟа. Уи ашәҟәы ианыз, иаҳҳәап, ажәақәагьы ирдыруаз рацәан, атекстқәагьы рзымариан, аиҭаҳәараҿгьы уадаҩра рԥылаӡомызт. Уажәы ҳахәаԥшуазар, есышықәса анбан шәҟәгьы аарцәыцәгьоума уҳәаратәы убас иҟалеит. Ахәыҷқәа, нас, рбызшәа кәадоуп, аԥсшәа ззымдыруа ицәажәаӡом, ахархәара арҭаӡом. Ахархәара анимоулак абызшәа, ашьҭыбжьқәа, аԥсуа шьҭыбжьқәа, ақьыршә харгьежьра дыргақәа зыдгылоу, арԥшқақәа ахьыҟоу рҳәара рзыцәгьахоит, насгьы рҳәашьа аформақәа даҽакала инарҭалак, нас ажәа ахаҭагьы иԥшӡахаӡом, аҳәашьагьы, аҳашьалагьы даҽакала иҟалоит. Абызшәа ахьырзымдыруа аҟынтәи ажәа ақәыӷәӷәара зыхьӡу абри бжьыҟа-шьҭыбжьык иаҳа ҳақәыӷәӷәаны абри ажәа иаҵоу, ииашаны иуҳәарами ажәа. Абызшәа рыздырӡом, ақәыӷәӷәара злақәдыргылои, излагәныркылои, уигьы проблемахеит, анбан шәҟәаҿы иугозар. Иаҳҳәап, анбан шәҟәаҿы иаҳԥылоит лассы-лассы уажә иахьатәи ҳаамҭазы ахархәара змам ажәақәагьы ыҟоуп. Уи ҳара ираҳҳәоит, иреилҳаркаауеит, аха ирызгәынкылаӡом, ирҳәаӡом, иалацәажәаӡом аҟынтәи. Иҟоуп, аҩбатәи акласс ахь схьаҵуазаргьы, уажә аҩбатәи акласс сымоуп сара, ҳашәҟәы иагәылоу аматериал ибзиоуп, ихазыноуп, ҳаԥсуа классикцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа рматериалоуп, рҩымҭақәа, ражәеинраалақәа роуп, урҭ ус унрывсны иаҳҭахӡам, иаҳҵаӡом ҳәа ҳара ҳәашьа ҳамаӡам. Уи иахьа ахәыҷқәа ирзышьҭымхуа иҟалеит, избан акәзар, дара рхатәы бызшәа амдырра иахҟьаны. Раԥхьа ԥыхьа ахәыҷқәа аԥхьара, ахәыҷы уамак бзиа ишимбо уигьы дыруп, уи еснагьгьы иҟан. Аӡәы аԥхьара дадҳәалоуп, егьи уамак иҭахӡам. Аха абызшәа ахьырдыруаз аҟынтәи знык-ҩынтә иаԥхьаргьы аиҭаҳәара рылшон. Араҟа проблеманы иҟалеит, абызшәа рыздырӡом, иара егьа аинтерес аҵазаргьы, ҳбызшәа иԥшӡоуп, ибеиоуп. Убри дара иахьырзеилымкаауа сара хьаас иҟасҵоит даара. Абри шәахәаԥши, аҳәашьа шыҟоу жәбома, аформа, аиҿартәышьа жәбома, аха уи дара ирзеилкаауам, ажәакала, ирцәыцәгьоуп. Иаҳҳәап, ҳаҩымҭақәа зегьы аԥсуара узырҵо, иулазҵо, ацәа зхоу ҩымҭақәоуп. Урҭ ҳара ҳанрыласны адаптациа аҟаҵарагьы, иаҳҳәап, азин усҟакгьы ҳамаӡам. Аԥсуа классик ишәҟәы иара, иҩымҭа иара ишиҩыз, исахьарку иажәа зынӡа ирмарианы, ҳара азин ҳамаӡам аҟаҵара. Уи нас ари литературоуп, исахьаркуп. Аха абраҟа ҳашәҟәқәа рҿы аҩбатәи акласс згозар, абас аҩныҟа нас атемақәа иҳамоу акы ааныжьны, даҽакы абас уналаԥшны, уи аҩыза аҟаҵара ҳара азин ҳамаӡам. Ажәеинраалақәа анырбалак, уф, гәышьа рҳәоит, иласны ҿырҳәала ирҵоит, аҵакы уамакгьы ирзеилкаауам, уи аҵакы ҳара арҵаҩцәа зегьы, аиаша шәасҳәап, аиҵбыратәи акласс аҿы аус зуа, нас аиҵбыратәи аклассқәа рылоума ишалаго, инырзеилымкаалакгьы асинонимқәа ҳаԥшаауеит, даҽа ажәакала абри абас иҟоуп, нас урысшәала инеиҭаҳгогьы жәбап, уаҩы зегьы ыҟоуп, иаартны иаҳҳәап, уи имаӡаӡам. Ус ҟаҳҵоит абри аԥшӡара иаҵоу адырбаразы. Ирҵоит ажәеинраала, аха ирласны ирхашҭуеит, ирызгәынкылаӡом. Ажәабжьқәа рышҟа ҳаиасуазар, иҟоуп убас, абри асиужет зцу ажәабжьқәа иаҳа бзиа ирбоит. Абри, иаҳҳәап, аԥсабара сахьагьы убри иаҳа аԥшӡара, уи аиҭаҳәараҿы ирцәыцәгьоуп, аха аԥышәа змоу арҵаҩы уи идыруеит, амҩақәа иԥшаауеит. Иҳәап, исахьа ркны, аԥсабара сахьа ыҟазар, уи аԥхьара идиҵоит исахьа ркны. Исахьа ркны аԥхьара уи иаанагаӡом атыртырҳәа уаԥхьаны улаҩсны уцо, уи дзыԥхьогьы еиликаароуп. Уа еидҳәалақәо даара ирацәоуп. Иҟоуп ҳашәҟәаҿы ҩба-хԥа даҟьа обиомла иҟоу. Ари ҩба-хԥа даҟьа анырбалак, зынӡа ахәыҷқәа аҩбатәи акласс аҿы абра ашәҟәы сымоуп, абра ишәҭахызар насгьы ишәсырбоит, ирцәыхьанҭоуп, нас зҵаарақәа, абри ҳара излаҳҵои, ҿырҳәала иаҳҵома ҳәа убас. Ҿырҳәала уи ҵашьа амаӡам, шәара шәхатә ажәала, шәара еиҳа ирмарианы, уи дара имариоу рхатә ажәагьы ржәар даара, даара икәадоуп. Ахәыҷбаҳча ашкол аҿы уа инеир, уа иддырҵап ҳәа ус хәыцшьа иашаӡам, избан акәзар, абри ахәышҭааратә бызшәа имариоу абызшәа аҩны иаҳароуп. Шаҟа иаҳауа аҟара, иара дымцәажәаргьы, ҳәап, урысшәала аҭак ҟаиҵозаргьы, аиҳабацәа ԥсышәала абри аԥсуа бызшәа абжьы аҩны ианга, уи нас иара ихшыҩ аҿы иахьа изымҳәаргьы, уаҵәы ашьҭахь иунарбоит, аҽаанартуеит, убысоуп сара агәаанагара шсымоу, дымцәажәозаргьы еиликаауазароуп. Иара шәхы иашәырхәо аметодика цхыраагӡақәа рыла шәеиқәыршәоума? Ну, аметодика цхыраагӡа нас иҳамоу абра искуп, уа нас иҟоуп аурокқәа, аурок аиҿартәашьа, аформа ишаҭаху, аурок алагашьа, атема анализ азушьа, азҵаарақәа рықәыргылашьа, уи зегьы, ҳәарада, ицхыраагӡа дууп арҵаҩцәа рзыҳәа, ақәыԥшцәа рзы, ҳәарада, уи адагьы нас рхы иадырхәоит ибзианы. Аха иҵегь ҳҭахуп, иҵегь иҿыцу аметодикақәа, даҽа формак аҭаны абри ҳхәыҷқәа ҳарцәажәо, азҵаара анықәыргылак, дара зегьы цәоуп, ну, гәыԥҩык, ԥыҭҩык жәакала аҭак урҭоит ҳәа иалагоит, жәакала аҭак, убыс иҟалоит, жәак, ма жәак иҳәанда, жәакала иҟалаӡом, абри аҭак иҟаиҵо инагӡаны иҳәароуп. Ианынаигӡа, уи аҳәоу алҵит, аҳәоу аҿы ахшыҩҵак нагӡаны иаарԥшхоит, убри аҟынтәи аԥсуа рҵаҩы, аԥсуа бызшәа, алитература зҭиуа, даара ауадаҩрақәа иԥылоит иусураҿы. Шәеилыскааит, Шьазина Қсент-иԥҳа, нас шәара аиҵбыратәи аклассқәа аус рыдыжәулоит. Сара исыздырам, уи уажә еиҿсырԥшӡом, аиҳабыратәи, аиҵбыратәи аклассқәа ҳәа, хымԥада, уаҟагьы иҟоуп ауадаҩрақәа, егьирахьгьы. Ара аиҳабыратәи аклассқәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа ҳдырраҭара иалахәу иқәыԥшқәоуп ҳәа сҳәар ауеит, исыздырам шаҟа аамҭа ҵуеи ашкол аҿы аус жәуеижьҭеи. Сара 4-тәи ашықәс ҳарҭоуп аус зуеижьҭеи. Саргьы 4-тәи ашықәс ҳарҭоуп сынтәа аус зуеижьҭеи. Уи рацәак ӡӡом, еилкаау усуп. Аха егьа ус акәзаргьы, нас шәԥышәа шәхы иархәаны ишәымоу ишәҳәарц сҭахуп, абри арҵага шәҟәқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу шәара ишԥажәбо, иаҳҳәап, иҟалап уи аԥышәа змоу арҵаҩы даҽа ганкахьала дахәаԥшуазар ауеит, шәара ақәыԥшцәа иаҳа даҽакала ишәбозар ауеит, убри аҟынтә иаахтны шәгәаанагарақәа ҳацеиҩышәшарц сҭахуп, иахьатәи арҵага шәҟәқәа иагу иабзоу ижәбои, мамзаргьы зегь рыла иссируп ҳәа шәҳәарц шәылшома, ишԥаҟоу? Аиҳабыратә классқәа рырҵага шәҟәқәа ҳрыхәаԥшуазар, ҳәарада, уа, нас, обиомла, нас, даара иҭбаау аҩымҭақәа цоит, ароманқәа уҳәару, ажәабжьқәа уҳәару, дара ажәеинраалақәа роума, урҭ зегьы ҵакыла, ҳәарада, ауаҩы дзааӡо, иара ус аԥсуара аганахь ҵаск, қьабзк ахьаарԥшым ыҟоуп ҳәа сыҟам, зехьынџьара ирнубаалоит. Абра зныкымкәа, ҩынтәымкәа убри азҵаара шьҭырххьеит ҳаԥсуа литератураҟны аҩымҭақәак алгазар, ахәыҷқәа рааӡараҿы, рарԥхьараҿы, рҵараҿы еиҳа имариахоит, ирцәыуадаҩу аҩымҭақәа ыҟоуп, иадырбоит ҳәан рҳәо саҳахьеит, нас ҳаргьы ҳарҵаҩцәа ҳабжьара ҳанеидтәалогьы ианеибаҳҳәо, аха сара хаҭала исҳәозар сгәаанагара, аҩымҭа алаҳхит ҳәан уи ала апроблема ӡбахаӡом. Аҩымҭа, иарбан ҩымҭазаалакгьы, аҵакы уазхәыцны ианеилукаа, уа ауадаҩра зцу ҳәа акгьы ыҟаӡам, зегьы ҵасла, қьабзла иаарԥшу ҩымҭақәа роуп ҳаԥсуа литератураҿы иану. Акызаҵәык, нас, аԥхьара зцәуадаҩу ахәыҷы уи аҿыц алаугаларгьы, иалаумгаларгьы, уи иара изы ишыпроблемоу иаанхоит. Егьырахь уахәаԥшуазар, аҩымҭақәа иану шану ҳәан, акызаҵәык сара иадызбало, абарҭ аиҵбыратә классқәа рҿы еиҳа иуԥылоит ажәартә усурақәа. Аиҳабыратә классқәа рҿы абарҭ аҩымҭа дуқәа ахьцо, Аԥсҳәоума, Аԥҳәыс лыпатуоума, нас иҟоуп уа ароманқәа иҵегьы, иара афбатәи акласс аҟынгьы Хамыжә уҽдыр. Уа арҵаҩцәа даара аус ҳуроуп абри ахәыҷы аҩымҭа еиликаарц азыҳәан. Сара схаҭа хԥа-ԥшьба урок иара убри иазԥысҵәеит. Ԥҟарала, тематикала уахәаԥшуазар, уиаҟара азин лымаӡам арҵаҩы азыԥҵәара, аха сара сахысны сцеит ҳәа ахәыҷы изеилымкаазар, усҟан сара сзын уи ҵак амаӡам, апрограмма сахьымӡар иаҳа еиӷьуп, иара ҳазхысуа еилкааны ҳахысыр иаҳа еиӷьхоит азыҳәан иазԥысҵәеит аамҭа. Ирцәуадаҩын ахәыҷқәа, нас ақыҭақәа рҿы иаҳа ирзымариазар ҟалап, убра иаҳԥылон ахәа ҳәа иҟаз ажәа, акәиц ҳәа иаҳԥылоз Хамыжә уҽдыр аҩымҭаҿы. Абарҭ ажәақәа зегьы ҳааҭгыло, ажәажәала, нас, 45, аҵакы рзеилкааӡомызт, ааи, абри зегьы деилыркаауа, акласс аҿы 45 минуҭ иҭагӡаны аҩныҟатәи ҵакгьы рымухроуп, атема ҿыцгьы рызноугароуп, аха нас иҟауҵари, ахәыҷы еиликаарц азыҳәан арҵаҩгьы аџьабаа лбароуп, аинтересгьы длыркыроуп. Убри акласс аҿы шаҟа ус адаҳулаз, ари аҩны ҳнеир ҳаргьы анаҩсан иацаҳҵоит ҳәа убыс ицеит, аха изхысҳәаауа, абри ажәартә усура хәыҷык иацәмаҷуп ашәҟәқәа рҿы, ҩымҭа нанҵәо аҵаҟа ианызар ажәақәа рҵакқәа иаҳа иуадаҩуп ҳәа угәы иаанаго, нас уанаԥхьо, ари ҳара абызшәа здыруа еилызкаауа ҳзыҳәан имариоуп, аха иззеилымкаауа уажәтәи ахәыҷқәа рҿы даара ицәгьоуп. Убри арҵаҩцәа хәыҷык ауадаҩра ҳанаҭоит, уи ҳара хазы заа иԥшааны, нас аурок аҿы идҳарҩуеит, акласс хәы ианаҳҵоит, ажәартә усура мҩаԥаҳгоит маҿырҳәалатәи ҳанахьымӡо. Убри ажәартә усурақәа рыцызар, иаҳа имариахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс ирҳәақәо, нас, аҩымҭа алхтәуп, иалаҵатәуп ҳәа, уи иаларҵо акыр ҟалозар, ҳәарада, гәахәарыла иҳадаҳкылоит, аха иҩны ианырҵахьоу агҳархоит ҳәа ҳалагар, уи акгьы аԥсахӡом. Сыздыруам, нас, арҵаҩцәа иаҳа ԥышәа змоу ргәаанагара шыҟоу, аха сара убыс сахәаԥшуеит. Иҟалом хәыҷык. Иацышәҵа, хымԥада. Иаҳҳәап, абри ажәабжь аҿы иаҳԥылеит ажәа ахәыҷқәа ирзымдыруа, ирзеилымкаауа. Убри иара атекст аҿы иахьану, иара убра адаҟьаҿы, убри ажәаҿы дыргак лақәыргылан абас иаҵәа акәымагьы, ҵаҟа, адаҟьа аҵаҟа абри ажәа иаанаго, ишылҳәаз еиԥш, арҵаҩы, иаанаго убра ҵаҟа ианызар, аилкаара, убри иманшәалоу, даара Акык-ҩбак ажәақәа алхны иҟоуп, аха иацәмаҷуп. Имаҷуп. Уажә ҳара ҳашәҟәы, абри ҳашәҟәы ашьҭахь абра ажәар аларгалеит, иануп, аха имаҷуп. Уажә абра ахәыҷы ашьҭахь уи нас иаартны, шәахәаԥш, абра ажәар ыҟоуп ҳәа ҳара ҳазааҭгылоит, идҳарбоит, аха абра иаартынгьы иамыхәаԥшуагьы дубап, игәарҭаӡом. Ара адаҟьа аҵаҟа ианызар, иара уаҵәҟьа, аԥхьара дшаҿу, данылбаалак, иара уаҵәҟьа далбааны, уа дырга ақәгылоуп, убыс иҟан ԥыхьа алитературатә шәҟәқәа, аурыс литератураҿы ҳара ашкол ҳанҭаз, аԥсуа школқәа рҿы аурыс бызшәа алитература ҳанахысуаз, убас иалхны ианырҵон. Насгьы абыржәы абри ҳара ҳашәҟәы иаҳку, ҳара ахԥатәи акласс аума, аԥшьбатәи акласс аума, абри атемақәа рызегьы абас еилаԥсоуп. Ҳара аԥсуа школқәа рзы иаҳкуп аурыс аԥхьара шәҟәы, уа аурокқәа, атемақәа зегьы дара гәыԥ-гәыԥла еихшаны иҟоуп. Ашықәс аамҭақәа инарықәшәо, аԥсадгьыл иазку ажәеинраалақәа, абри ҳара ҳиааира иазку ама, ажәабжьқәа роума, ажәеинраалақәа роума, аԥстәқәа ирызку, аиҩызара иазку ҳәа еихш-еихшаны аурыс шәҟәы алитература иаҳку аҿы даара иманшәалан иҳамоуп. Ари ҳаԥсуа литературатә ԥхьараҿы ус иҳамаӡам. Иаҳҳәап, адаҟьа 15-аҿы ҳшыҟоу, ҳара ҳтема иақәшәо, иазааигәоу даҽакы, нас ҳара даҽа темак ахь иазнаҳгароуми, убри иашьашәало аматериал ҳалаганы ҳашәҟәы аҩны ҳтәоуп, ҳара иҳаԥшаауеит, даҽа анахь ашәҟәы ашьҭахьҟа ҳанаго ыҟоуп. Абри ҳаҩымҭақәа зегьы еихыршәшәа, дара темала, абри гәыԥ-гәыԥла еизакны иҟаҵазар, убри бзиан. Сасрыҟәа, уаргьы алшара умоуп абри азҵаара аҭак аҟаҵара, апроблемақәа еиҳараӡакгьы арҵага шәҟәаҿы иубо, мамзаргьы зынӡагьы иҟам угәаанагарала? Арҵага шәҟәаҿы апроблема ҳәа дара ҳара иаҳԥыло, уи ашәҟәы мацара акәӡам, ахәыҷы ибызшәа ахьизымдыруа иахҟьоит убри арҵага шәҟәы иҳамоу. Арҵага шәҟәы еиқәыршәоуп ибзианы, аха убраҟа, абри ишырҳәаз еиԥш, сара сгәаанагара абри иаҟоуп, ажәабжьқәа еишьҭаргыланы ицоит, иаанымҵәаӡо, жәеинраалак уԥымло. Мамзаргьы иҟоуп ажәеинраалақәа неишьҭаргыланы ицоит, абни ажәабжь ахь ҳазцәырымҵӡо. Ахәыҷқәа маҷк хәыҷык ргәы ақәԥҵәошәа збоит, абри ажәабжьқәа еишьҭаргыланы ианырԥылалак, ажәеинраалак иаҳа инеилаԥса-ааилаԥсо ишьҭызар, иаҳа ахәыҷы игәаҿынӡа иаҳа инеиуеит, иаҳа саԥхьандаз ҳәа агәаҳәара иоуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Егьыс аҩымҭа абри хьанҭоуп, абри алхтәуп, мамзаргьы даҽакы, даҽакы ҳәа ус, уи, ус еиԥш иҟоу аҩымҭа ҳамаӡам, ахәыҷы инорма иақәымшәо. Ахәыҷқәа абри абызшәа ахьырзымдыруа даҽазныкгьы исҳәоит, абызшәа азыҳәан иахьхьысҳау, убри ҳҩымҭақәа ирныԥшуеит, ҳәарада. Аҩымҭа автор ари тематикала еиқәыршәо, иарбан ҩымҭазаалак ҳаамҭа иақәшәоит, дарбан шәҟәыҩҩзаалакгьы иаԥҵоу аԥҵамҭа зегь рыла еиҿкааны иаԥҵоуп, аха убри арҵаҩы изицәыцәгьоу ахәыҷы изнагара абызшәа ахьизымдыруа, убри аҟнытә ахәыҷы егьицәыцәгьоуп, аҩныҟатәи адҵа иуҭеит иахьа, аҩны иааиртыргьы зегь дара роуп абызшәа ззымдыруа ахәыҷы ицәыцәгьоуп уаҵәы дааины арҵаҩы иҟны убри аурок аҭак аҟаҵара. Ахәыҷы иахьа, уаха дахьынашьҭалаз ахәыҷы аԥсуала ԥхыӡ зымбаз, уи уаҵәы дааины араҟа дҿаҳәан дҩагыланы аҩымҭа дахцәажәаны аҩымҭа еиҭеиҳәеит ҳәа шәасҳәар, уи шәызжьеит. Иахьа ахәыҷы аурок аҿы ҳәа иааиз, ахәыҷы ашкол аҿы данааи, уи ихатәы бызшәа идыруазароуп. Сара исуалу апрограмма изнагара, ишахәҭоу еиԥш изнагара ирҵароуп. Аԥсшәа ирҵара акәӡам, сара исуалу апрограмма ирҵароуп. Иара аԥсшәа идырны данааи, уи хымԥада саргьы сарманшәалоит, арҵаҩгьы дарманшәалоит, иара ахәыҷгьы изымариахоит аҩымҭа аиҭаҳәарагьы агәынкыларагьы. Иахьа иҵеит ахәыҷы, убри ишырҳәо еиԥш, гәаҟрала иҵеит, уаҵәы хәшьарак алазгандаз ҳәа. Аха уаҵәы ашьҭахь ихашҭуеит уи аҩымҭа, избанзар, абни ахәшьара алазгеит ауп ҳәаны дазхәыцӡом, иахьа ииҵаз дазымхәыцӡакәаны, ҿырҳәала иҵеит аҟароуп ҳәаны иаҳәаз, аилкаара ицәуадаҩуп абызшәа ахьизымдыруа азы. Уи зегьы иаҳныруеит, школцыԥхьаӡа абри апроблема змоу, змам дыҟам ҳәа сыҟам, школцыԥхьаӡа аиҵбыратә классқәа инадыркны, иара аиҳабыратә классқәа рҟынӡа убри даараӡа иаҳныруеит абызшәа ахьырзымдыруа. Нас, иарбан классқәоу аурок ахь имҩаԥыжәго? Сара аиҳабыратә классқәа сынтәа исымоуп ахәбатәи акласс, афбатәи акласс, аабатәи, 10-тәи. Сынтәа ахәбатәи акласс исымоу убри сахыҽхәан исҳәарц сҭахуп, сынтәа убри аҩыза акласс сықәшәеит. Анцәа илԥха лоуртә, лара аиҵбыратә класс ирымаз рырҵаҩы, даараӡа сгәы зызҭоу классуп, абыржәы актәи асеместр шаҳаркыз, убас ҳҩаскьар аиҳабыратә классқәа рҟынӡа, уаҟа убарҭахоит, хымԥада, иара сара сурок аӡә дааин далатәарц далагаргьы, аус шызуаҵәҟьа убарҭоуп уи акласс аҿы. Заҟаҩ аҵаҩцәа тәада уи акласс аҿы? Урҭ рахьынтәи аԥсшәа заҟаҩы рдыруада? Аҵаҩцәа тәоуп убри акласс, ахәбатәи Аа акласс ауп, убраҟа итәоуп 30-ҩык аҵаҩцәа. Убри иҳамаз ҳзымхошәа даҽаӡәгьы даҳзааргеит уажәы, абри ашықәс ҿыц ҳанҭала. ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭа ҳәа лызҵан арҵаҩцәагьы. Аԥсшәа идыруама, убри ауп ихадоу. Убри аԥсшәа лцәыцәгьоуп, аурыс школ аҟынтәи даҳзааргеит. Аха иааиуа мап узицәкӡом аԥсуа хәыҷы, аԥсуа жәла зху, уи ҳәарада. Егьыс абызшәа здыруа акласс аҟны аӷьырак ирдыруеит аԥсуа бызшәа, иахьа иҩагылан 30-ҩык ахьтәоу убри акласс. 10-ҩык, 12-ҩык ирылшоит иахьа ҳаԥсуа литература аҩымҭа ирызҭаз, ажәеинраала акәым, ажәабжь. Иара ажәабжь ирызҭаз, уи иашоуп, ани ароманқәа рҿы ҳҩеир, иҟарҵаша сыздырам, аха иахьа ҳцашьала акрылҵуеит ҳәа агәаанагара сымоуп, убри акласс сгәы зызҭоу классуп. Ҳәарада, егьырҭ аклассқәагьы иҟоуп, аабатәи акласс исымоугьы уаҟагьы аԥсшәа бзианы издыруа, аха иҟоуп изцәыцәгьоу аиҭаҳәара. Жәеинраалак иҵоит, уигьы иҵоит ҿырҳәала, аха исахьаркны аԥхьашьа. Уи аҩымҭа даԥхьеит, аха иҭахуп ҿырҳәала, даҿамхаӡеит ахәыҷы, данаҿамха, ус игәы иаанагоит ҩы-хәба иаузшәа иара ихатә методикала ахәыҷы. Аха аҩымҭа еилҳаргарами уаҟа, аҩымҭа ҳахцәажәарами, аамҭас иаҵанакуа иара автор ихаҭара уҳәа реиԥш иҟоу азҵаарақәа рахь ҳанцәырҵлак, уаҟа ахәыҷы зынӡа иаха ашәҟәы имкӡазшәа убыс даалхот. Уи маҷк ргәы канажьуеит, аха ас иара ахәшьарагьы ирмарианы аҵаҩы иуҭо, иурбо уалагар, ҳбызшәа абри маҷк аԥсыҽра иаҿу зынӡа иҳарԥсыҽуа ҳәа агәаанагара сымоуп. Нас иазгәашәҭеит зегь раԥхьаӡа абызшәа азымдырра, нас ҳаамҭазы ачымазара бааԥсны иҳалоу ашәҟәы амыԥхьара, абарҭ ихадоу апроблемақәа ҳәа шәрылацәажәоит, нас арҵага шәҟәы уиаҟара авба ашәҭаӡом, иахьынӡеилыскааз. Иахьа ахәыҷқәа ҳаамҭазтәи атехнологиақәа акыр рҽадырцалоит, ирзымариоит, уи адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа ҳнеины ҳаҟоуп. Шәгәы ишԥаанаго, иаҳҳәап, абраҟа хархәагак аҳасаб ала абри ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ахархәара аҭахызар, иаҳҳәап, убыс еиԥш иҟазар, аҭел ааиртыр ахәыҷы, ԥсыуа ҩымҭак убраҟа иаҳа рхы иадырхәоит, уаҟа зегь аԥхьоит, уаҟа аинформациа зегь рыԥшаауеит, аԥсуа ҩымҭак убраҟа ибар ахәыҷы, абри алҵшәа шәышԥазыҟоу, шәгәы ишԥаанаго? Ну, атехнологиақәа, нас иаҳҳәозар, уи аҵара аус аҿы иҳамазар ибзиоуп, даара иаҳҭахуп, классцыԥхьаӡагьы иҟазароуп ҳәа убыс агәаанагара сымоуп, аха уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам, иаша ҳҳәап, урҭ аинтерактивтә ӷәы ҳәа иҟоу апроекторқәагьы ҳара ҳашкол аҿы иҟоуп, аха даара имаҷуп. Класск аҿы иҟазар, уа унеины убра иурбогьы ус аҭагылазаашьа иманшәалам. Егьыс рҭелқәа рҿы, иаҳҳәап, ахәыҷы аҭелгьы, аҭел иара уажәы аԥсуа литература, ахәыҷтәы сахьаркыратә литература, иаҳҳәап, амультфильмқәа ракәзар, даҽакы, даҽа, убри уамак дара уи акәӡам изышьҭоу. Изышьҭоу хазуп зынӡа, имариоу хәмаррак, абри ахәыцра ахьаҭахымгьы убысшәа са сгәы иабоит. Иаҳҳәап, аурыс литератураҿы, нас аиҵбыратәи аклассқәа рҿы, аҭел аҿы иаауртуеит иуҭаху ажәабжьоума, уа асахьагьы ацуп, зегьы-зегьы. Ахыҭҳәаақәагьы хианы иҭоуп уаҟа. Уи нас ахыҭҳәаа аҟынӡа ҳамнеикәа, иаҳҳәап, убри аӷәаҿы идурбар уҭахыми, нас амультфильм, иаҳҳәап, иара алакәума, жәабжьума, аурыс литературоуп са сызҿу, уа иандурбалак, азныказ убри иахәаԥшуеит, егьырҭ, аха абри дара абас иладтәаланы, иазхәыцны, ҭынч ахәаԥшра рылшаӡом, ирласны иааԥсоума, ргәы адыԥҵәалома, убри зегьы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Иаҳҳәап, уажә ҳара ԥыхьатәи ахәыҷқәа иаҳа абри арыцҳашьара, аицхыраара, арҭ ирылаӡам сҳәом, аха убас еиԥш иҟоу ирыцәмаҷуп, ирҭахӡам абри иаҳа иӷьеҩны, зыбжьы дуу абас изхәаԥшуа, иаҳа ак ԥжәозароуп, ак тҟәацуазароуп, иаҳа убырҭқәа иаҳа иргәаԥхошәа, абри аиҳабы шәызхәаԥшуеи ҳәа анысҳәалак, уахьӡом, ақәак рҳәоит, абри ҳахәаԥшуеит, абри уара шәымшәаӡои анысҳәалак, мамоу, иаҳгәаԥхоит рҳәоит. Уи дара иргәаԥхошәа, убри дара рыԥсихика иазеицәоуп, убри дара убысҟак ироуеит иаҭахым аинформациа, абри дара ирықәнаго, нас ирзышьҭкааӡом, аинтересгьы рымаӡам. Ашәҟәы аартны, иара ашәҟәы ахаҭа даҽа фҩык, гьамак, даҽа ҷыдарақәак амоуп, убри бзиа ирбаратәы аҟаҵара ҳалшароуп, аха сыздыруам ҟаҵашьас, формас иаҳҭо. Аҩны ахәыҷы аҩны ибозароуп ашәҟәы, ашәҟәқәа рацәазароуп. Уи баша аԥшӡаразы иқәыргылан акәымкәа, иара даныхәыҷу инаркны аԥхьашьа иҵаанӡа иҭаацәа, иан лоума, иаб иоума, ианду, иабду инарыдтәаланы ашәҟәқәа ирзаԥхьалароуп. Ус иҟазҵақәо ыҟоуп, аиаша шәасҳәап, сара сыкласс аҿы исҳәозар, ҳара ҳашкол, ахәбатәи ашкол, аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп, аха есышықәса иубоит араҟагьы абри абызшәа аԥсыҽра ишалагаз иааиуа ахәыҷқәа рыла. Аҭаацәа еиҭа ԥахьа ишысҳәаз еиԥш, ашкол ирнарҵошәа убыс ргәы иаанагоит, аха аҩны ахәыҷы уиацәажәароуп. Атехнологиақәа иҳамазар бзиоуп, иаҳҭахуп, ҳара мап ацәаҳкӡом, уи егьышьҭаҳхуеит, егьаҳҵоит, аҿарацәа ирласны ирыдыркылоит, аԥышәа змоу рҵаҩцәа оумак ирҭахӡам ҳәа ирҳәо, уи мцуп, хаҭала саргьы исымазар исҭахуп, исҵаргьы сҭахуп, уи иҳалшоит зегьы. Атехнологиа ҿыцқәа рхархәара лҵшәак анышәбалома? Атехнологиа ҿыцқәа рхархәара арҵаҩы изыҳәан, ааи, даара алҵшәа иоуан ҳәа сгәы иаанагоит сара, избанзар арҵаҩы иаамҭа 45 минуҭ иҭеигӡо маҷхозар, атехнологиала ацхыраара ҳамазҭгьы, уи ала упрограмма уара арҵаҩы ахәыҷқәа ирызнаугараны уҟоу иаҳа ирмарианы, иара абри ажәартә усура акәзаргьы, уа ианҵаны, нас инаганы ахәыҷқәа ирзаҿоукуа, убригьы акласс хәыҷы аҩра аамҭа агоит, заа уматериал уара иазырхианы инаугараны аекран аҿы инадурбалак, уантә ихырҩылаауеит лабҿаба сахьак, ажәак цәырганы идурбар, аҵакы еиҳа еилыркаар ауеит. Уи азыҳәан арҵаҩцәа рзы, да, исҳәар сылшоит, цхыраагӡа дууп ҳәа. Аха ахәыҷқәа рганахьала уажәы аурыс литература аԥшаара шымариоу, урысшәала уҳәозар, краткое содержание ҳәа ари ароманк иаԥхьаргьы иамыԥхьаргьы, аҭыгара рзымариоуп, ахыҭҳәаа аҩразы, аиҭаҳәаҩрақәа рыҩраҿы урысшәала зегь рыԥшаауеит, ирзымариоуп. Аха сара уи аҵакы алҵшәа амоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, уи ахәыҷқәа акгьы рнаҭаӡом, уи аԥсуаа ҳҿы иахьҳамам иаҳагьы еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, ус исыԥхьаӡоит, ахәыҷқәа рганахьала, технологиала иахьырзымԥшаауа иаҳагьы еиӷьуп, избанзар абри аиҭаҳәа ахыҭҳәаагьы ираҳҭо атемақәа убра иҭыргартә аҭагылазаашьа роур, зынӡа ахәыцрагьы аҟәыҵуеит, зынӡа аԥшаарагьы аҟәыҵуеит, инанырҵеит, уа ихианы ироуеит. Уи уажәы ирзыԥшааӡом, ирыԥшаартә аҭагылазаашьа рымаӡам азыҳәан, дара рхаҭа иахьынӡарылшо даҟьа бжакы, даҟьак аҟынӡа аҩра рҽазыркуеит. Аҵакы шырҩыз, ишаадырԥшыз атәы уи даҽакуп, аха иара рхаҭа русура иаҳа иацнаҵоит. Егьырахь аԥхьара азыҳәан аҩымҭақәак ԥшааны урыԥхьар уҭахызар, аԥхьара зҭаху, уи сгәы иаанагоит, ашәҟәгьы ихы иаирхәоит, уи аҿы проблема иоуӡом ҳәа. Егьырахь, нас, зарубежная литература ҳәа уҳәозар урысшәала, уа ахәыҷқәа ианраҳҭо, нас, шәаԥхьа ҳәа, нас уа аԥшаара ашәҟәы ицаны библиотекаҿы иашьҭамларгьы ирыԥшаауа ыҟоуп. Аԥснытека ҳәа нас уҭалар, иуԥшаауа ыҟоуп, узыԥхьаша ыҟоуп, уи азыҳәан, иҵегь инарҭбааны иҟалар, ажәартә усурақәагьы нас убра иҭагалазар, уи ҳара арҵаҩцәа ҳзы иманшәалахоит, егьыс иҵахара дук ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, ахәыҷқәа рхы иахьырзамырхәо, аԥсуа литературақәа аганахьала аматериал ахьырзымԥшаауа. Угәы ишԥаанаго, Сасрыҟәа Зураб-иԥа, ахәыҷы аԥсышәала аҭел аҿы иоур даԥхьару? Аԥсышәала аҭел аҿы иоур даԥхьаргьы ҟалап, аха еиҳарак абри анцәа иишаз ашәҟәоуп. Ашәҟәы дшааӡо ашәҟәаҿынтәи иаҳа ишыгәникыло, иаҳа гәырганыс ыҟоуп ашәҟәы, иаҳа ихәоит иахьатәи ахәыҷы абри аҭел аасҭа. Ара иԥхьан, сколлега ишылҳәаз еиԥш, иара хыҭҳәаак раҳҭама, аҩныҟа, мамзаргьы еиҭаҳәаҩроума ираҳҭар, убас сақәшәақәахьеит сара, аҩны иҩит, хымԥада игәра згоит ахәыҷы, ихашҭны дааит илитературатә тетрадь, анаҩс аконтрольтә усурахь ииаҳгар акәын. Иҟалома, мама, сылзасуеит, ҭелла исзаалҭиуеит иҭыхны, нас изыҩуеит, иҳәеит. Избан, мама улзасны изаауҭири, ҭелла изаҳаҩри, иануҩ, улитературатә шәҟәы инанҵаны, инагәылаҵан иааугазҭгьы, иахьа ара инаумҵаҵан иумыҩуази, аҭел имҵаҵан ахәыҷы, аԥсуа бызшәоума, иара аԥсуа литературоума, аурок амҩаԥгара, сара шәсызҵаауазар, аурок ахь даныҩнало зынӡа ицымзар, иаҳа изеиӷьуп ахәыҷы, аурок аҿы иааиз ахәыҷы, аурок амҩаԥгараҿы. Уи арҵаҩгьы дылԥырхагахарц далагоит ҭелла, иара ихгьы иҭахы-иҭахым, зегь дара роуп иџьыба данҭыхо, абри дахәаԥшыр ауӡом иахьа аурок аҿы. Арҵаҩы акласс уахь акы аниҵозар, иара ашырҳәаны уахь ихы нцәиҵаикуеит иҭел ахь. Зынӡа имамзар, иаҳа изеиӷьуп аурок аҿы. Уи хымԥада ателефон имхтәуп, имкроуп ҳәа аҳәара иашаӡам. Уи иахьатәи ҳаамҭа иақәшәоит, ҳәарада, ҭелдагьы аԥсҭазаара зыҟамло иҟалеит иахьатәи ҳаамҭа аҟны, иубарҭоуп аҭаацәагьы уабацеи, уабааи, уҭалама, уҭыҵма ҳәаны, ҳәарада, аха зегь дара роуп аурок аҿы аҭел ахархәара иаҭахым. Уи иашоуп, аҩымҭак инарҭбааны арҵаҩы ирыдылгаланы аҩны иаартны дахәаԥшуазар, ихы иаирхәозар, ҳәарада, авторк иԥсҭазаара арҿиаратә мҩа иҵегьы инарҵауланы еиликаарц иҭахызар, уаҟа иҭоуп, ҳәарада, уи асоциалтә ҳаҿын иаауртыр иубоит, аха аурок аҿын аҭел зынӡа аҭыԥ амаӡам ҳәа, сара сурок аҿын аҭел зынӡа аҭыԥ амам ҳәа агәаанагара сымоуп. Абри ҳҩымҭақәа рҿы нас иҟоуп ԥстәқәа ирызку, ԥсаатәқәа ирызку зҳәаз еиԥш, џьара ҭоурыхк иазку, нас аҩымҭақәа зегьы еиуеиԥшӡам. Иахьатәи ҳхәыҷқәа абарҭ аҩымҭақәа еилшәыргоит хымԥада шәанахысуа, еиҳа изызҵаауа, еиҳа интересс ирымоу, иаҳа ргәахь иаарго, иаҳҳәап, иаҳа лассы-лассы ус еиԥш иҟалома, иаҳҳәап, аурок ашьҭахь абраҟа абри сзеилымкааит, мамзаргьы абри аинтерес кны абас ахәыҷқәа шәыдгыланы ианшәацәажәо, ианшәазҵаауа. Иҟалоит сара сҿы убри иҵаауа исзеилымкааит ҳәа. Аҵара бзианы изҵо иоуп иузҵаауа, еилызкаарц зҭаху, иааин дузҵаауеит, абри сзеилымкааит, ма ҽазнык иара абызшәа рысҭома, алитературоума, абызшәа аҟны еиҳарак ишәзеилымкааз акрыҟоума ҳәа еиҭах исҳәахуеит, сҵаауеит. Хымԥада, иззеилымкаауа ҳәа инхо абни аҵара зҵо, ахәшьара бзиа иашьҭоу, убри ауп иааин иудҵааларц зылшо. Егьыс абри ргәы дзырхьуеи, иаҳҳәап, аҩымҭақәа ианрыԥхьо, мамзаргьы ргәы шьҭызхуеи, закәытә ҩымҭақәои убырҭ, иахьатәи ҳхәыҷқәа иаҳа зинтерес рымоу? Ргәы дзырхьуа ҳәа сара сгәы иаанаго иара аиҵбыратә классқәа рҿы убра иануп аласба ҳәа аҩымҭа иҟоу аҩыза аҩымҭақәа угәы узырхьуа, уи ахәыҷқәа нас рыдагьы ҳаргьы арҵаҩцәагьы даара угәы унархьуеит, нас аҩымҭа уанаԥхьалак, аҵыхәтәаны аԥстәқәа ма аԥсаатәқәа рыԥсҭазаара ианалҵуа, абри дара рзы даара ргәы ҭнашьаауеит, рылаӷырӡ рҿыкәкәо аҟынӡа ианнеиуа ыҟоуп. Убри ргәы днархьуеит, убарҭ убыс иҟоу аҩымҭақәа аҵыхәтәаны, аӡә даныԥсуа, мамзаргьы ԥстәык аныршьуа, убысҟан арыцҳашьарақәа рылоуп, убри хәыҷык рылахь еиқәнаҵоит. Егьыс иргәаԥхо ҳәа нас персонажк идлахҿыхӡа, џьара хаҵарақәак, фырхаҵарақәак ҟаиҵазар, ауаҩыза ҳаргьы иҟаҳҵароуп, ҿырԥштәыс дааргоит, ааи. Ари дырҽхәеит, ари ихымҩаԥгашьа бзиан, ари илҵшәақәа бзиан ҳәан, убри ихы идыркылартә аҟынӡа рхы наргоит. Ахадатә ҳалацәажәоит, ҳаиҭалацәажәоит, нас аԥсшәа ахьырцәыуадаҩу азыҳәан иаԥхьаӡом ҳәа еилыскаарц сҭахуп, абри аурыс литература иаԥхьома ҳхәыҷқәа? Ус анакәха, аурысшәа рдыруеит, уаҟа апроблема ыҟаӡам, сгәаанагарала. Еиҵбыратәи аклассқәа рҿы аус зуа аԥсуа литература адагьы аурыс литературагьы ҳара ҳауп аурокқәа мҩаԥызго. Иаҳҳәап, уажә ааигәа ҳахысуан ажәеинраала «Белый снег пушистый» ҳәа, абас убра уамашәа иааубаратәы, абри аурыс бызшәа бзианы ахархәара арҭоит, аурысшәоуп ирҳәо, Иара убри ирҳәо рурысшәагьы уигьы кәадахеит. Абри ражәеинраала иара нас ражәа ҳәа цқьаӡам. Абри анҵәамҭақәа ианырҵо, ахәыҷқәа ианырҵо, ииашаны анҵәамҭақәа анырымҵалак, усшәа, нас уи иашаӡамкәа ирҳәоит. Ииашаӡамкәа ианырҳәа, ианиашам анҵәамҭа, уа арифма, аритм еилагоит. Нас абри зегьы злагәныркыло, уара, анҵәамҭа шәахәаԥши, уа иамоу абри, дара рхала ашәҟәы иазаанхазшәа иҟоуп аиҵбыратәи аклассқәа рҿы итәоу ахәыҷқәа. Иҟоуп аҭаацәа рыхәыҷқәа инарыдтәаланы, уажә аҩбатәи акласс аҿы итәоу ахәыҷы, актәи акласс, ахԥатәи аума, убри ашәҟәыԥхьара ииашаны аконтроль, ахылаԥшра имазароуп. Абна ауадаҿы унатәаны уаԥхьалеи ҳәа длаҩнадыртәоит, уи уа даԥхьон, ииҵон ҳәа. Игәаҭара аҭахуп. Амни ииҵаз ахәыҷы ииашаны даԥхьама? Ииашамкәа данаԥхьа, уи ҵакыс иамои? Уи уа ахаҭабзиара азыҟалаӡом. Нас аҽарԥшӡаӡом иажәаҳәагьы убыс. Иара аурысшәа азҵаарала, азҵаарақәа рыҭо уҿааухар, абри рҭак иҵегь ибзиандаз уҳәаратәы иҟоуп аурыс аҿгьы. Аԥсшәа, абызшәа арцәыуадаҩуп, егьуп ҳәа убыс агәаанагарақәа узцәырҵуеит, аха арахь уанынаԥшлак, рурысшәагьы умак иҳаракым, уаҟагьы аԥсыҽрақәа ҳнарбоит. Убыс аиҳабацәа убыс ирҳәоит, ахәыҷқәа ихраҳауа, ҳбызшәа иуадаҩуп, аҵара цәгьоуп. Сара убри саҿагылоит, уи атәым милаҭқәа рзы ииашаны ицәгьоуп, иуадаҩзар акәхап, аха аԥсуа изы схатәы бызшәа, ҳхатәы бызшәа ахәыҷқәа ирызҵом, ирцәыуадаҩуп анырҳәалак, сара исзеилкааӡом убри. Избан ухатәы бызшәа иуадаҩны аԥсуаа рзы изыҟалеи? Изпроблемахеи? Уи даара иԥхашьароуп. Убысшәа иҟалеит, дара абри апрограмма ҟарҵазшәа, как будто запрограммировали. Убыс азнеира ҟалаӡом. Ҳбызшәа даара иԥшӡоуп, ибеиоуп, ашьҭыбжьқәа уамак ала иссируп, даара, даара изҵаар зҭаху изы иуадаҩӡам. Уҩыза агәаанагара сымоуп, сара аҭаацәагьы абыржәы са срымхәаԥшуа, изҭаху, рхәыҷқәа абызшәа рҵарц зҭаху даара ирацәаҩуп. Дара ирбеит, иақәшәеит ҳазҭагылоу ауадаҩрақәа, егьацәыԥхашьоит убас иахьыҟалаз. Ҳара абызшәақәа зегьы бзиаӡаны иаҳдыруазароуп. Ҳа ҳмаҷуп, ҳмаҷра иахҟьоит абри иаҳԥыло ауадаҩрақәа зегьы, абызшәақәа егьудыруазаргьы ибзиоуп. Жәаҳәарада, уи уажәы аҭаацәагьы иашаҵәҟьаны аӡәырҩы игәныргоит, ирҭахыҵәҟьоуп иара аԥара хшәааны, ахәа хшәаангьы ахәыҷқәа абызшәа рҵартә еиԥш акружокқәа еиуеиԥшым рахь иныҟәыргоит. Ари модаҵас иҟалеит, ахәыҷқәа азыҟарҵоит иара ашкол ахь ицаанӡа, уи бзиоуп, хымԥада, аха егьа ус акәзаргьы, уи зегьы азхаӡом. Шәаргьы шәгәаанагара еилыскаарц сҭахуп, издыруада, аиҳабыратәи аклассқәа рҿы аурыс литература иаҳа ирацәаны ҳәа нырцәтәи литература иаԥхьозар ҳхәыҷқәа? Сара иахьынӡазбо ала, усгьы сҳәартә ҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа сыҟам, избанзар аԥхьара рыцәмаҷуп. Аурыс литература аҟынгьы аԥхьара рымаӡам, уагьы агәыбылра убасҵәҟьоуп, аԥхьара бзиа збо, аҵара иашьҭоу, уи аурысгьы иҵоит, англыз бызшәагьы иҵоит, атәым бызшәақәа дрызҟазоуп, дрышьҭоуп. Аха аиҳарак ахәыҷқәа аԥхьара ахьырҭахым, атехника рахь рхы ахьазцо азыҳәан раамҭа зегь зқәырҵо, изызԥырҵо убри рҭелқәа роуп. Аԥхьара рыцәмаҷуп, урысшәалагьы уалагозар, уагьы аҩымҭақәа шәзыԥхьои, бзиа ижәбои ҳәа уанразҵаалак, ирҳәо иқәырыԥхьаӡо ахыԥхьаӡара даара имаҷуп. Уи ҟазҵо нас иахьамыԥхьо. Иара ус ҳацызуа аурыс бызшәеи алитературеи иаԥхьарҵо ицәа ирҳәоит, урҭгьы ҳара ҳаиԥш агәынамӡара рымоуп. Уи иаанагаӡом аԥсшәа рыздырӡом, аԥсуара мҵаӡеит ҳәа, иара ашәҟәыԥхьара иаҳҳәа-иаҳӡа ирыцәмаҷхеит иахьатәи ахәыҷы ашәҟәы агәыбылра ицәыӡуа иалагеит. Уи иҟоуп зегьы еиԥшны, ас аҵәаӷәа ныхшьылан аҵаҩцәа зегьы еиԥшуп ҳәа ҳазҳәаӡом, ҳәарада. Убригьы аурысгьы зҵо аԥсуагьы иҵоит, аматематикагьы иҵоит, даҽа маҭәаркгьы иҵоит, уи аҵара бзианы изҵо, маҭәарцыԥхьаӡа ас еицаазго. Иҟоуп, ҳәарада, уи абызшәа ахьысҳара иахҟьаны аурысшәа аҟны иаҳа зхы бзианы иаазырԥшуагьы ыҟоуп, хымԥада. Аха убригьы абри ҳаԥсуа бызшәаҿы еиԥш, зегь дара роуп, ирыцәмаҷуп аԥхьара, иара алитература аԥхьара ирыцәмаҷуп иахьатәи аҵаҩцәа аурыс литератураҿынгьы аԥсуа инаваргылан иуҳәозар. Иҳәап, уажәы аԥсуа школқәа рҿы, хаҭала ҳара ҳашкол аҿы, иҟоуп азыҟаҵаратә класс. Убри даара ихәарҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аԥсуа школқәа зегьы рҿы иҟазароуп, абри актәи акласс аҿы днеиаанӡа ахәыҷы ашкол аҿы абри азыҟаҵаратә класс. Убри азыҟаҵаратә класс ирынаҭо даара ирацәоуп. Уи нас атәашьа днарҵоит, агылашьа, аҭак аҟаҵашьа, ахымҩаԥгашьа даара, даара ибзиоуп. Ашколқәа зегьы рҿы иҟаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа, ари хәыда-ԥсадоуп, урҭ азыҟаҵараҿы иааиз ахәыҷқәа дара рзы хазы ашәҟәы ҭрыжьхьеит, ибзиоуп ҳәагьы, алҵшәақәа амоуп ҳәагьы убыс иҳаҳауеит, уи угәы иахәоит, даҽа формак, даҽа ҟазшьак, знагашьак амоуп. Абарҭ ҳашәҟәқәагьы, ҳашәҟәқәа бааԥсуп ҳәа са исҳәом, аха аԥсахрақәа алагалатәуп. Иаҳа даҽакала абри ҳахәыҷқәа, аиҵбыратәи акласс аҿы ахәыҷы данузмырцәажәа, ахәбатәи акласс аҿы днеир дызлацәажәои, афбатәи, ари рызегьы еишьҭаргыланы, шьаҿацыԥхьаӡа иаҳа ауадаҩрақәа ицәырҵуа, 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 зынӡа дахәаҽуеит. Абраҟа аиҵбыратәи акласс аҿы ҳара иаҳҭахуп ашәҟәы, даҽа шәҟәык, даҽакала ирхио, сыздыруам, ҩ-шәҟәыкны иаҳкума, формак аҳҭома, уи нас аҵарауаа ыҟоуп, убри иазхәыцроуп, иҳацхраароуп, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, уи аамҭа аҭахуп. Ашәҟәы аиқәыршәара уи ус мариаӡам, ус унадххылангьы, уи шәа шәазхәыц, закәытә џьабаау иацу. Хәыҷы иара қәрала иқәшәо, иԥсихика ианаало, убри аҟаҵара даара уадаҩуп. Аамҭа рацәаны абри аҵарауаа ақәыԥшцәа роума, аԥышәа ду змоу роума, еилеидтәаланы хазы аамҭакы иара иазалырхроуп. Уи арҵаҩы иҟаиҵааит ҳәагьы арҵаҩы идыжьлара иашаӡам, арҵаҩы имаӡам усҟак аамҭа. Аурок мҩаԥганы, аҩны данааилак иԥсы ишьароуп, нас иааиуа еиҭа иурок иҽазыҟаиҵароуп, уа итетрад ыҟоуп, ани, аидара ахьанҭара зегьы арҵаҩы иҟәаҟәа иқәырҵазшәа убас агәаанагара сымоуп. Ҳхала ҳаанхазшәагьы убасшәагьы сахәаԥшуеит. Иаҳҭахуп ацхыраара ашәҟәы ҿыцқәа. Ҳхәыҷқәа аиҵбыратәи акласс аҿы иҳарцәажәо иҟаҳҵаратәы. Ҳаҩсыз адырраҭараҿы апедагогикатә институт аҟынтәи асасцәа сыман, дара иазгәарҭеит, нас аҩбатәи акласс, ахәбатәи аклассқәа рзы ихиоуп ашәҟәқәа, аҭыжьра иазырхианы иҟоуп, уи уажәшьҭа ԥшӡала аҵара шықәс ҿыц иааиуа алагамҭазы иҟалозар акәхап. Шәызлацәажәаз азыҟаҵаратә классқәа рзыҳәангьы, ииашаны, акырынтә ара астудиаҿы ҳалацәажәахьеит, зхы иазырхәаз арҵаҩцәа ахәшьара ҳаракы арҭоит, алҵшәа амоуп ҳәа ус еиԥш иазгәарҭоит. Уажәшьҭа ҳдырраҭара хҳаркәшоит, убри аҟынтәи нас аҵыхәтәантәи сызҵаара алкаагьы ҟаҳҵарц сҭахуп, ишышәҳәаз еиԥш, апроблемақәа жәаҳәарада ирацәоуп, уи зегь раԥхьаӡа абызшәа, ашәҟәы амыԥхьара, аха егьа убас акәзаргьы, арҵаҩы иус наигӡароуп, имаҭәар ишахәҭоу имҩаԥигароуп, уи азыҳәан дзаанкылаӡом арҵаҩы. Алитература, ус еиԥш, аханатә ишысҳәаз еиԥш, ахәыҷы дааӡоит, иажәаҳәа рҿиоит, аха убри инаваргыланы алитература ҟазарак аҳасабалагьы иахәаԥшуеит, абри амузыка иадырҳәалоит, ахәыҷы аҟазшьа бзиақәа рацәаны иланааӡоит ҳәа. Нас ус анакәха, шәа ишәҳәарц шәылшома алитература ихадоу аҭыԥ, егьырҭ амаҭәарқәа зегьы еидкыланы иаҳҳәозар, ихадоу аҭыԥ ааннакылоит ҳәа, иара ахәыҷы иԥсҭазаараҿгьы анырра ҟанаҵоит ҳәа? Ҳәарада, алитература уи ахаангьы иҟан, наунагӡа ус иагьаанхоит. Иарбан милаҭзаалакгьы дара рхатәы литература уи еснагь ахатә ҭыԥ амоуп, ахатә ҷыда, иарбан ҭыԥу ҳәа уануҵаауазар, иреиҳау ҭыԥуп, иааннакыло, аԥхьагылара змоу ҭыԥуп, ахәыҷы дааӡоит хымԥада. Иахьатәи ҳара ҳаԥсуа литература атәы ҳҳәозар, иарбан ҩымҭазаалакгьы иҟаӡам убри, иҟаӡам абраҟа ахәыҷы уаҵәтәи иԥсҭазаара аҟны иԥымло, ииҭахымхаша темак. Ҩымҭацыԥхьаӡа иара ахатә аамҭа иақәҿнаҭуеит, иара ԥхьаҟатәи иҟалараны иҟоу ҳаамҭагьы иақәҿызҭуа аҩымҭақәа ҳамоуп. Иара ҳаԥсуа сахьаркыратә литература аҟны абри Лакрба иҩымҭақәа, урҭ, ҳәарада, уи ажәлар еицгәарҭахьеит, аԥсуа милаҭ ракәым, егьырҭ атәы милаҭқәагьы еиҭазгахьоу, бзиа ибаны, иахьеи уахеи иаԥхьо ауп, урҭ реиԥш иҟоу аҩымҭақәа, иара Гәыгәа иҩымҭақәа реиԥш иҟоу роума, Шьынқәба иҩымҭақәа реиԥш иҟоума, урҭ, ҳәарада, ахаангьы ӡра-ԥсра зқәым ҩымҭоуп, ҳаԥсуа уаҵәтәи ираны иҟоугьы, иахьа иҟоугьы дзааӡо ҩымҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Урҭ ахаан иҟазаауеит ахәыҷы иаԥхьаз, иахьа иаԥхьаз ахәыҷы, хымԥада, иԥсҭазаара аҟны еснагь иаԥхьа игылоуп уи аҩымҭа, инаҭо алшарақәагьы рацәоуп, адыррақәагьы ҵаулоуп. Ҭабуп. Аԥсуа литература, ҳәарада, ишышәҳәаз еиԥш, ихадоу ҭыԥ ааннакылоит аԥсуа жәлар ҳҿадагьы, егьырҭ амилаҭқәа рҿгьы, нас алитература уи иааӡагоуп. Аԥсуа литература, нас, уажәшьҭа аҩыра ҟалеит, аҵарауаа рхыԥхьаӡара еизҳауа иалагеит, нас изыҩуа, иҭызҵаауа, ианызҵо рацәаҩхеит, аха усҟан ианыҟамыз аҩырагьы абри ашьаҭа злакыз, излалагаз, ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рылоуп. Убысҟангьы агәыбылра ыҟан, ажәабжь еиҭаҳәара, аҭоурых еиҭаҳәара, ахҭыс еиҭаҳәара ала иалагеит. Абри ианырҵоз, ашьаҭа зкыз иахьа уажәраанӡагьы нас ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа ыҟоуп, ҳәарада, иахьа еиҳагьы ирацәазар ҟалап, аха нас уажәы зегьы автор дызмоу хаҭалатәи аҩымҭақәа ракәхеит еиҳа иҟоу. Убырҭ зегьы ҳара пату ақәҵаны, ари ҭоурыхуп, ари иаҳмырӡуа, ҳара знапы алаку ҳадагьы, егьырҭ аԥхьаҩцәагьы рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, иаҳмырӡып, ҳлитература ԥхьаҟа иаҳгап, ҳара ҳамыԥхьар, ҳара иҭаҳамҵаар, ҳара ҳҭоурых ҳзымдырыр, егьырҭ амилаҭқәа ҳара иҳадгыланы ацхыраара ҳарҭаӡом, убри аҟнытә, абри шаҟа гәыбылра ҳкыз, шаҟа аҿар еизҳауа аԥхьаҩцәа даҳгало, убриаҟара ҳаргьы ҳбызшәа амырӡра аҟны даара ахархәара аиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақәыԥшцәа ирҳәаз ражәа садгылоит, ииашоуп, ҳәарада, абри алитература ашәҟәы аԥхьара, алитература абзиабара ауаҩы убасҟак иаԥхьаҟагьы уаҩык иаҳасабала дарԥшӡоит, уи дуаҩынгьы дҟанаҵоит, аиашазы, уи ихдырра арҭбаауеит, даара ароль дууп алитература. Ҳаԥсуа литература убас аиҵбыратәи аклассқәа рҿоума, аиҳабыратәи аклассқәа, нас ашәҟәқәа, арҵага шәҟәқәа, нас иҳамбо иаҳкыми, убасҟак актуалра рыҵоуп, Ахра ашәа, уажә ааигәа схәыҷы ажәбатәи акласс аҿы дтәоуп, убри ҳлеидтәаланы ҳаицаԥхьеит. Уи уажәы ашырҳәа иаанкыланы ицәгьамкәа аҵарагьы лҵоит, егьиуеит, аха уеизгьы-уеизгьы сара санлыдтәала, иаҳа уамашәагьы илбеит убасҟак иахьатәи ҳаамҭа убра иҟоу афырхацәа рхаҿсахьақәа роума, дара рхымҩаԥгашьоума, иахьатәи ҳаамҭа ҳҭагылоушәа убыс еиԥш иҩуп. Ну, ари аҩыза ас еиԥш иҟоу аԥҵамҭақәа даара ирацәоуп ҳаԥсуа литератураҿы, ԥсра-ӡра рықәым, уи аԥсуаа зегьы ируалуп аԥхьара, Баграт Шьынқәба дуӡӡа иоума, Дырмит Гәлиа, ҳаԥсуа литература ашьаҭаркҩы, Таиф Аџьба иажәеинраала хазынақәа еихыршәшәо. Ажәакала, алитература ихадоу маҭәарны шәахәаԥшуеит, хымԥада. Даара ихадоуп. Еилыскааит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа адырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, иара абри алагьы ҳдырраҭара хсыркәшоит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.